Jalan menuju ke Tempunak. Dalamnya benda tuh. Jalannya kita tidak tahu, soalnya tergenang air, teman-teman.